9th Annual Eritrean Veterans Day Celebration. Saturday, August 17th, 2024. Dear guests, welcome to our 9th Annual Eritrean Veterans Day event. We are the Eritrean Veterans Day campaign team, and since 2016, we've been working tirelessly to establish a National Veterans Day in Eritrea. Our mission is to honor the veterans who fought bravely for Eritrea's liberation, to revive the culture of supporting these heroes and their families, and to share their inspiring stories while preserving our rich history. Our ultimate goal is to have an official Eritrean National Veterans Day, similar to what many other countries around the world have implemented. However, in the 33 years since Eritrea's independence, no initiatives have been taken by the Eritrean government to establish such a day. Having a Veterans Day plays a pivotal role in maintaining nationhood and nationalism in a country. We are concerned that the history of our liberation struggle is being neglected and distorted, and that Eritrea's sovereignty is being threatened. We are also worried about recent conflicts that have affected Eritrea and their potential impact on our veterans and our nation's sovereignty. We believe that you can play a crucial role in helping us achieve our goal. By spreading awareness about our campaign and sharing this information with your friends and family, you can contribute to the momentum needed to make Eritrean Veterans Day a reality. After careful consideration, we've selected the first Saturday of August as our provisional Eritrean Veterans Day. This date honors August 1974, a significant month in our liberation struggle that united and inspired our people. Today's event is an opportunity for us to pay tribute to our veterans and share their remarkable stories. We appreciate your support and thank you for joining us in this important celebration of Eritrean history and heroism. Thank you for your attention and support. Eritrean Veterans Day Campaign Team. ታሽዓይ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ፣ ቀዳም 17 ነሓሰ 2024 ዓመተ ምህረት። ዝኸበርኩም ክቡራት ኣጋይሽና፣ ናብ ታሽዓይ ዓመታዊ በዓል መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ እንቋዕ ብደሓን መጻእኩም። ንሕና ጉጅለ ጎስጓስ ንመዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ኢና። ካብ 2016 ጀሚርና ድማ ሃገራዊ መዓልቲ ሓርበኛታት ኣብ ኤርትራ ንኽትህልወና ብምጉስጓስ ብዘይ ዕረፍቲ ንሰርሕ ኣለና። ዕላማና ነቶም ንናጽነት ኤርትራ ብጅግንነት ዝተቓለሱ ክብሪ ምሃብ፣ ነዞም ጀጋኑን ስድራ ቤቶምን ናይ ምድጋፍ ባህሊ ንምትብባዕ፣ ከምኡ እውን ንሃብታም ታሪኾም እናዓቀብና ካብ ተመክሮኦም ንኽንካፈል እዩ። ናይ መወዳእታ ዕላማና ብዙሓት ካልኦት ሃገራት ዓለም ከም ዝገብርኦ ወግዓዊ ሃገራዊ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ከም ዝህልወና ንምርግጋጽ እዩ። ይኹን እምበር፣ ኤርትራ ናጽነት ካብ ዝረኸበትሉ 33 ዓመታት ንደሓር፣ ሃገራዊ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ንምቋም ብመንግስቲ ኤርትራ ዝተወስደ ተበግሶ የለን። ህላዌ መዓልቲ ሓርበኛታት ኣብ ሓደ ሃገር ንምዕቃብ ሃገርነትን ሃገራውነትን ኣገዳሲ ተራ እዩ ዝጻወት። ታሪኽ ናይ ናጽነታዊ ቃልስና ይብለልን ይጠሓስን ከም ዘሎ፣ ልዑላውነት ኤርትራ እውን ኣብ ሓደጋ ከም ዘሎ የሻቕለና። ብተወሳኺ፣ ኣብ ቀረባ እዋን ንኤርትራ ዝጸለዉ ግርጭታትን ኣብ ተጋደልትናን ልዑላውነት ሃገርናን ክህልዎም ዝኽእል ጽልዋን የሻቕለና። ነዚ ሒዝናዮ ዘለና ዕላማ፣ ምቋም ሃገራዊ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ንምዕዋት ኣገዳሲ ተራ ክትጻወቱ ከም እትኽእሉ እምነት ኣለና። ብዛዕባ እነካይዶ ዘለና ጎስጓስ ኣብ ኩሉ ብምብጻሕ ግንዛበ ብምፍጣርን፣ እዚ ሓበሬታ እዚ ምስ መሓዙትኩምን ስድራ ቤትኩምን ብምክፋልን፣ ነዚ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ንምቋም ዝካየድ ዘሎ ጻዕሪ ክውን ንምግባር ዝያዳ ናህሪ ክውስኸሉ ይኽእል እዩ ዝብል እምነት ኣሎና። ድሕሪ ጥንቃቐ ዝመልኦ ዘተን መጽናዕትን፣ ንቐዳመይቲ ቀዳም ወርሒ ነሓሰ ከም ግዝያዊት መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ ክትከውን ሓሪናያ። ነቲ ኣብ ቅንያት ወርሒ ነሓሰ 1974 ኣብ ናጽነታዊ ቃልስና ንሃገርናን ተጋደልትናን ዘተባብዐ ኣገዳሲ ናይ ሓድነትን ዓወታትን እዋን ንምዝካርን ንምጽንባልን ኢና ኸኣ መሪጽናያ። እዚ ናይ ሎሚ መደብና ንሓርበኛታትና ክብሪ ንምሃብን ካብ መስተንክር ዛንታታቶም ንኽንካፈልን ዝሕግዝ ኣጋጣሚ እዩ። ኣብዚ ኣገዳሲ ዕለተ ጽምብል ታሪኽን ጅግንነትን ኤርትራውያን ብምስታፍኩም ኣዚና ነመስግን። ንዝሃብኩምና ትኹረትን ደገፍን የቐንየልና። ሽማግለ ጎስጓስ መዓልቲ ሓርበኛታት ኤርትራ። الاحتفال السنوي التاسع بيوم المحاربين القدامى الإريتريين السبت، 17 أغسطس 2024. أعزائي الضيوف، مرحبا بكم في فعالية يوم المحاربين القدامى الإريتريين السنوية التاسعة. نحن فريق حملة يوم المحاربين القدامى الإريتريين، ومنذ عام 2016 نعمل بلا كلل لإنشاء يوم وطني للمحاربين القدامى في إريتريا. مهمتنا هي تكريم المحاربين القدامى الذين حاربوا بشجاعة من أجل تحرير إريتريا، وإحياء ثقافة دعم هؤلاء الأبطال وعائلاتهم، ومشاركة قصصهم الملهمة مع الحفاظ على تاريخنا الغني. هدفنا النهائي هو الحصول على يوم رسمي للمحاربين القدامى الإريتريين، على غرار ما نفذته العديد من الدول الأخرى حول العالم. ومع ذلك، في السنوات ال33 منذ استقلال إريتريا، لم تتخذ الحكومة الإريترية أي مبادرات لإنشاء مثل هذا اليوم. إن وجود يوم للمحاربين القدامى يلعب دورا محوريا في الحفاظ على الهوية الوطنية والقومية في البلاد. نحن قلقون من أن تاريخ نضالنا التحرري يتعرض للإهمال والتشويه، وأن سيادة إريتريا مهددة. كما أننا قلقون بشأن النزاعات الأخيرة التي أثرت على إريتريا وتأثيرها المحتمل على محاربينا القدامى وسيادة أمتنا. نعتقد أنه يمكنكم لعب دور حاسم في مساعدتنا على تحقيق هدفنا. من خلال نشر الوعي حول حملتنا ومشاركة هذه المعلومات مع أصدقائكم وعائلاتكم، يمكنكم المساهمة في الزخم اللازم لجعل يوم المحاربين القدامى الإريتريين حقيقة واقعة. بعد دراسة متأنية، اخترنا أول سبت من شهر أغسطس كيوم مؤقت للمحاربين القدامى الإريتريين. يكرم هذا التاريخ شهر أغسطس 1974، وهو شهر مهم في نضالنا التحرري الذي وحد وألهم شعبنا. فعالية اليوم هي فرصة لنا لتكريم محاربينا القدامى ومشاركة قصصهم الرائعة. نقدر دعمكم ونشكركم على انضمامكم إلينا في هذا الاحتفال المهم بالتاريخ والبطولة الإريترية. شكرا لكم على اهتمامكم ودعمكم. فريق حملة يوم المحاربين القدامى الإريتريين. ሰላም፣ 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 ሰላም ዓቢ ገረብ ሰላም፣ ሰላም ሓርበኛዊ ሰላም፣ ሰላም ሓርበኛዊት ሰላም፣ ሰላም ደቂ ፍቕሪ ሰላም፣ ምስጋና ንዓኹም ፍስሃዎ ሰላም፣ ምስጋና ንዓኹም ፍስሃዎ ሰላም። ደርሆ፣ ነታ ደርሆ ደቆ፣ ህይወቱ ንሓፋሽ ዘይበቆ፣ ዘይበቆ። በዓል ሓቦ፣ በዓል ድልዱል ሕቆ፣ ድልዱል ሰረት ህዝቢ ዝነደቆ፣ ዘማመቆ። ገረብ ኢኻ ገረብ ሓይሊ ፍቕሪ፣ ደው ተበለ ጽላል ተወደቐ ቁሪ። ገረብ ኢኻ ንቑሕ ዘይደቃሲ፣ ንፍትሒ እምበር ዘይደለየ ቁርሲ። ገረብ ኢኻ ወኪል ንባይቶ፣ ምስሊ ሃገር፣ ሃገር ዝወለዶ። ገረብ ኢኻ ወኪል ንባይቶ፣ ምስሊ ሃገር፣ ሃገር ዝወለዶ። ሰላም፣ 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 ሰላም ዓቢ ገረብ ሰላም፣ ሰላም ሓርበኛዊ ሰላም፣ ሰላም ሓርበኛዊት ሰላም፣ ሰላም ደቂ ፍቕሪ ሰላም፣ ምስጋና ንዓኹም ፍስሃዎ ሰላም፣ ምስጋና ንዓኹም ፍስሃዎ ሰላም። ገረብ ኢኻ ጽላሉ ዘርዘነ፣ ሰራውሩ ሰውራ ዝደኮነ፣ ዝደኮነ። ጨናፍሩ ኣዕዋፍ ዝሓቖፈ፣ በቲ ጉንዱ ሓፋሽ ዝደገፈ፣ ዝደገፈ። ገረብ ኢኻ ገረብ ሓይሊ ፍቕሪ፣ ደው ተበለ ጽላል ተወደቐ ቁሪ። ገረብ ኢኻ ንቑሕ ዘይደቃሲ፣ ንፍትሒ እምበር ዘይደለየ ቁርሲ። ገረብ ኢኻ ወኪል ንባይቶ፣ ምስሊ ሃገር፣ ሃገር ዝወለዶ። ገረብ ኢኻ ወኪል ንባይቶ፣ ምስሊ ሃገር፣ ሃገር ዝወለዶ።